Di teẓrigt tis tlata n tmesrit n udlis amaziɣ. Tanemmirt i wigad iqedcen, i wigad i d-yefkan afus n tallelt, ama tisuda, ama d imdanen, ama d tikebbaniyin. Tanemmirt i wigad iqedcen, ama dagi deg uxxam n yilmeẓyen n At Wasif, ama deg At Ɛeggad, atmaten-nneɣ. Tanemmirt i yimyura, tanemmirt i yigensas n yexxamen n teẓrigin, tanemmirt-nwen merra. Di rebɛa wussan-agi llan-d isurag, tisɣimiyin, les ateliers. Awal yewwi-d ɣef waṭas n yeḥricen n yidles amaziɣ, amezruy, la poésie, le théâtre, d waṭas nniḍen. Wass-agi d ass aneggaru n tmesrit-agi. Ad yili wawal ɣef tezlit, ɣef ccna n teqbaylit. Et le mieux, anṣuf yes-wen merra, awal atan ar ɣur-k, a gma-tneɣ Belɛid. Tanemmirt, azul fell-awen. Tigejda d awal meqqren aṭas, aṭas. Nekk d amdan am wiyaḍ, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Ur lliɣ ara un chercheur universitaire, neɣ mi d lebɣi, d tayri, n wasmi lliɣ d ameẓyan, n wasmi meẓẓiyeɣ, qqareɣ-as widak ukud ddreɣ lawan-nni, cfiɣ-asen-d, a wi yesɛan ttawil, ad ten-yessekles, ad ten-id-yeǧǧ i tsutwin i d-iteddun. Yerɣa wul-nneɣ lawan-nni, ma nettwali kra n tesgilin di la télé, werǧin ad twaliḍ yiwen gar-aneɣ, gar icennayen-nneɣ, ad t-id-awin, ad ten-issin. Alors, yeqqim-d akkenni, teqqim-d leḥrara-nni deg wul. Asekles, bdiɣ-t asmi lliɣ d amecṭuḥ, mi tella tegnit ad skelseɣ, ama d tidwilin, ama d rriwayat, ama d tidiwenniyin. Tizlit n teqbaylit, neqqar la chanson kabyle. Il y a pas une seule chanson kabyle, il y a des chansons kabyles. C'est vrai, ma d-nini ccna icawiyen, atan iban. Il y a un seul rythme. Un seul rythme. Ma twaliḍ le chant sétifien, daɣen kif kif, un seul rythme. L'ahaggar, ccna imucaɣ, c'est le pentatonique. Donc, qqimen kan din. Wamma ccna n teqbaylit, ad tafeḍ deg-s, akken qqaren s taɛrabt, yakk ṭṭubuɛ, yakk les gammes, ad tafeḍ. Ad tafeḍ la gamme pentatonique, ad tafeḍ du chaâbi, plus tard du moderne, parce que le moderne-agi atrar, mačči d atrar-agi iseggasen n 70 kan. Yal tallit tesɛa atrar-ines. Yal tallit. Deg iseggasen n 50 yella le moderne des années 50. Dans les années 70, il y a un autre moderne, un autre chant moderne daɣen i d-innulfan. Mais, puisque l'intitulé de la conférence, pour moi, c'est un mot énorme, annect-ilat. Donc, un témoignage kan. Xaṭer refdeɣ-d ɣef wid i ɣ-islemden, lecyax-nneɣ, Kamal Ḥemmadi, Mhenna Meḥfufi, le docteur en ethnomusicologue, c'est un ethnomusicologue, atan yura aṭas n tektabin, yettɛici en France. Lakked win umi qqareɣ le maître-inu, Maǧid Bali. D wigad-agi uɣur ḥefḍeɣ aṭas, aṭas d acu d ccna n teqbaylit, d acu d amezruy n ccna n teqbaylit, amek i d-icudd ɣer ṛṛadyu. Bla ma ttuɣ Meẓyan Racid, Ben Muḥemmed, wiyaḍ arkulli. Zik-nni, tella yiwet tezlit n teqbaylit, qqaren-as Wwet-as llir a sut Buɛebla. Tagi d yemma i tt-id-yettɣennin zik-nni, ad twehmeḍ yeɛni amek. Llir, alors qu'il y a un instrument, qqaren-as la lyre, di tallit-nni n teglest. Di tallit n teglest, di l'Antiquité, tella la lyre. Chez les Grecs, chez les Romains, tella la lyre. Yeqqim-d armi d taqbaylit. Amek iga ccna-agi? Wwet-as llir a sut Buɛebla, wwet-as llir a sut Buɛebla, tiḥerkac, tiberkac, ruḥ-as kan akka, tiḥerkac, tiberkac, ruḥ-as kan akka. Dagi acu ad naf daxel n tezlit-agi tamecṭuḥt, yella tcennu-yi-d yemma. Ad d-tafeḍ tiḥerkac, tiberkac. C'est des danses. Tura ɣur-neɣ ruḥen-aɣ yismawen n ccḍeḥ, les danses. Zik-nni ula d les danses ɣur-neɣ sɛant ismawen. Donc qqim-d sin yismawen-agi. Tiḥerkac, tiberkac, ruḥ-as kan akka. Wwet-as llir, nekkni neqqar s teqbaylit, wwet llir, wwet afus, les applaudissements. Mais amek i tt-ncudd ar la lyre? La lyre-agi, i nezmer ad nsemmi, c'est l'ancêtre de la harpe. La harpe, zeɛma tturaren-tt akkagi. Donc la harpe, la lyre-agi daɣen, akka d tamecṭuḥt, leɛben-tt akkagi, tturaren-tt s yinzizen. Tagi d tamezwarut. Ad d-ncudd ciṭuḥ tura awal ɣef la conférence-agi iɛeddan. L'Égypte. Ccna n Maṣer. Axaṭer ad yili akka, deqqal akka ad d-mmeslayeɣ fell-as. Amek armi Leqbayel, di les années 30, 40, 50, ḥemmlen ccna amaṣri? Crif Xeddam, Kamal Ḥemmadi, d waṭas nniḍen, ils étaient influencés par la musique égyptienne. Ula di les gammes, ula di les mélodies, aneggaru deg-sen Farid Ferragi. Farid Ferragi. D'ailleurs, aṭas seg-sen, deg icennayen-agi, xedmen les pseudonymes-nsen ɣef yismawen des acteurs, des artistes égyptiens. Kamal Ḥemmadi, c'est Baliɣ Ḥemdi. Kamal Cennawi, donc Baliɣ Ḥemdi. Farid Ferragi, c'est Farid Laṭrec. Ḥilmi, Muḥemmed Ḥilmi, c'est les Ḥilmi, netta isem-is Brahimi. Voilà, yeɛni twalam l'influence de, oui, c'est possible d-nini, Leqbayel-nneɣ i wakken ad d-jebden iman-nsen ɣef wayen yellan d aṛumi, ɣef wayen yellan, xaṭer aṛumi lawan-nni d listiɛmar, c'est le colonialisme, donc ilaq ad d-nejbed iman-nneɣ syenna, ɛeqlen iman-nsen deg wayen i d-yekkan si Lubnan akked Maṣer. Le premier enregistrement n ccna n teqbaylit, le premier enregistrement, d'après Mhenna Meḥfufi, i yesɛan les archives ar ass-a. Xaṭer Mhenna Meḥfufi yettnadi mliḥ mliḥ. Yura aṭas n tektabin akken i wen-d-nniɣ. Le premier enregistrement yella-d di l'Exposition universelle de Paris en 1900. En 1900. Il y a un père blanc, iruḥ syagi, si tmurt n Leqbayel, yewwi sin yemdanen, si Larebɛa At Yiraten, akked wayeḍ si Tizi Wezzu. Skelsen dinna di Paris. Imir-nni le disque-nni en forme cylindrique. Il n'était pas plat, am le 78 tours, win i d-yusan mbeɛd le cylindrique-nni. Ar ass-a, il a les enregistrements, Mhenna Meḥfufi. Lukan yezmer ad ɣ-d-yexdem xerṣum les copies, ad ten-id-yerr, ad ten-id-yefk i le public, ad ten-issinen irkelli, ad ten-issinen yilmeẓyen. Eh ben, mazal les enregistrements, llan trois chants d'amour lawan-nni, et deux chants religieux. Deg 1900, l'exposition universelle. Tura, ad d-naweḍ ar usekles. Laxaṭer, di ccna-agi n teqbaylit, cwi kan nekni nḥuza-d neɣ tewweḍ-aɣ-d la technologie n lawan-nni. D acu-tt la technologie n lawan-nni? C'est l'invention du micro et de l'enregistrement. Heureusement, yella-d wannect-nni. Tili ass-agi, ulac wala ayen ara ɣ-d-yawḍen si tallit taqdimt ar wass-a. Les premiers enregistrements, teẓram, akken kan yemmut Si Muḥ Umḥend, fell-as yeɛfu Rebbi, 3 iseggasen, bdan les enregistrements n teqbaylit. En 1909, bdan icennayen imezwura n teqbaylit ad sseklasen. Gar-asen, axaṭer ayagi, bon, d ayen ibanen, d ayen i d-leqḍeɣ ar imusnawen-nneɣ. Icennayen imezwura, 1910, Yamina lakked Ḥuriya skelsen à la maison gramophone. Déjà, lawan-nni, llant les éditions, llan. En 1910, dima, Si Muḥ lakked Si Saɛid. 1911, 1912, Si Saɛid Ben Ḥmed, tagi uqbel ṭṭrad-nni amezwaru, 14-18. 1924, Si Muḥend, mačči Si Muḥend, wagi iseǧǧel, yessekles ar Pathé akked La Voix de son maître. 1927, Saɛid Lɣendiwi, Saɛid Lɣendiwi, maison gramophone. 1927, Feṭṭuma Blidiya. Donc, ad tẓer belli tella tlawin lawan-nni. Tella tlawin lawan-nni. 1929, Ɛmer Ceqqal. Ɛmer Ceqqal, d netta i nettaf tura di YouTube. Ad tafem yesɛa rebɛa tezlatin i d-yeqqimen. Tizlatin-agi nniḍen d-uddreɣ, yenna-aɣ-d Mhenna Meḥfufi belli nezmer ad t-naf di l'INA, di les archives di Fransa, neɣ di la BBC. Mazal les archives ar ass-a n wussan, win yebɣan ad inadi. 1929, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, la maison Algériaphone. Alors, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, Algériaphone, tḥettem fell-as i wakken ad yessekles di 3 iseggasen, yal aseggas ad yessekles 10 s teqbaylit, 10 s taɛrabt. La maison gramophone, la maison, akka i t-id-nniɣ, la maison, 1929, donc la maison Algériaphone. Nettat tḥettem fell-as ad iɣenni s teqbaylit, axaṭer akken i d-yeḥka Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa dans une longue interview i Kateb Yasin, yenna-as: "Ur ssineɣ ara taqbaylit i tazwara. Ur ssineɣ ara taqbaylit." D baba-s irewwel-d si tmurt, laxaṭer yedda lakked Uɛebdun, lakked d Arezqi Lbacir. Yella yid-sen. Am akken qqaren le bandit d'honneur, Arezqi Lbacir, Uɛebdun, et tout ça. Baba-s n Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa yella recherché, irewwel-d ar Lezzayer. Irewwel-d ar Lezzayer. Yemma-s Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa tlul di la Casbah. Ihi, imi neẓra taqbaylit, tamurt n Leqbayel akk attan di la Casbah, s lmendad imedyazen ukud yeddukul Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa i yeḥfeḍ taqbaylit. Ccix-is yella d Ccix Nadur. Qqaren-as Ccix Nadur, mačči n Nadur-in n Tipaza. Netta daɣen ǧiha-agi, Les Issers, ǧiha n Naṣiriya i d tamurt-is. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa ihi yessekles yal aseggas, 3 iseggasen, yal aḍebsi, yal asekles ad yesɛu 10 tezlatin. Tella di 1932 Yasmina. Tettɣenni s taɛrabt, s teqbaylit. En 1939, yella Zemmuri, lakked Saɛid akked Ṭawes. Aṭas i d-iqqaren Sliman Ɛazem, lakked Bahya Faraḥ d Faṭma Zuhra, c'est le premier duo. C'est vrai, le premier duo i d-iqqimen ar ass-a. Mais le premier duo i d-yellan, yella-d gar Saɛid lakked Ṭawes en 1939. Skelsen ar Pathé Marconi akked La Voix de son maître. U yella daɣen Sliman Blidi. 1939 imir-nni, Ccix Nurdin, à l'Électricité, lakked tezlit nniḍen. Ad ken-id-smektiɣ di taggara, lxaṭer ad sneqseɣ ciṭ-as, lxaṭer ɣezzifet aṭas, aṭas. Ar deqqal ad nwali les vidéos, ad nwali des clips iqdimen, ad nwali irkelli amek i d-yella la progression, la chanson kabyle. Donc, Ccix Nurdin, à l'Électricité. 1948, imir-nni, tlul-d les ELAK. Les ELAK, les émissions de langue arabe et kabyle. Meɛna uqbel annect-agi, uqbel ad d-nulfu les ELAK-agi, ur ilaq ara ad nettu, en 1921, tella-d les premiers essais de radio di la Tour Eiffel. Les premières émissions di la Tour Eiffel, llant-d en français, juste après 1923, la Madame Lafage, la fameuse Madame Lafage, qqaren-as Lla Taseɛdit, tekker-d deg Uqbu, thedder taqbaylit am teqbayliyin, neɣ akter. Comme argaz-is, c'est un officier, nnan-asen-d ilaq, nnan-as les autorités lawan-nni, ilaq ad d-nesnulfu, mačči d ṛṛadyu, mais kra n leṣwat ara iɛeddin deg usawaḍ ad yaweḍ, axaṭer lawan-nni c'est destiné à l'immigration. Dagi di tmurt n Lezzayer mazal ur sɛin medden les postes, mazal irkelli. Madame Lafage ihi, comme zik-nni tessen yiwet dinna deg Uqbu, tenna-yas ma tzemreḍ ad yi-d-tafeḍ kra n tlawin ara d-yasen i wakken ad sekles, mačči ad sekles, imir-nni ulac asekles. Direct, un micro, radio PTT, i yellan di la Grande Poste. Truḥ teẓra-d Lla Wnisa. Lla Wnisa, Lla Wnisa terna-d Lla Zina, rnant-d Lla Yamina. Tlata tlawin tiqbayliyin, d nutenti i d timezwura i yesɛeddan ṣṣut-nsent. Ulac Azzayri nniḍen, ulac Tazzayrit nniḍen i yesɛeddan ṣṣut-is iruḥ akken deg igenni, tlata teqbayliyin-agi, Lla Wnisa, Lla Zina, Lla Yamina. Ttneḥcament, ttagadent, ruḥent s tuffra, sseklasent s tuffra, beddlent ismawen-nsent, mačči d ismawen n tidet, i wakken ur tent-id-ɛeqqlen ara. Mbeɛd smeɣrent agraw, yuɣal d urar n lxalat. Kemmlent akkenni armi d 1948 mi d-lulent les ELAK. Ccix Nurdin, axaṭer ma kan nenna-d yella-d usekles di tazwara, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, ismawen-agi d-uddreɣ, irkelli. Mais c'est d iḍebsiyen, c'est des 78 tours, ulac la radio. Ulac la radio. Tella kan tagi radio petite anda ɛeddant tlawin-agi. Ccix Nurdin imir-nni, mi s-d-ssawlen, ula netta yella di la pêcherie, slan yettcewwiq, ssawlen-as-d. D netta, mi hwa-yawen, qui a organisé la radio. Netta i d-yewwin un petit orchestre. Iruḥ akk ar Leqbayel-nni yellan di la place des Martyrs, yessen-iten Ɛmer Uyeɛqub, llan kra nniḍen akk, yewwi-ten-id, yexdem un petit orchestre. Yuɣal daɣen yesnulfa-d les sketchs imezwura, rriwayat imezwura, daymi s-qqaren d ababat n ṛṛadyu tis snat. Kan akka, ɛla xaṭer zwarent. Meɛna yebda l'organisation de la radio, d Ccix Nurdin i yebdan yettorganizi di la radio. Imir-nni tebda tettnerni, keččmen-d aṭas, keččmen-d aṭas imir-nni. La radio tebda dagi di Alger. Ma ilaq ad nettu l'immigration. Dinna i teǧǧuǧeg ccna n teqbaylit. Dinna. Lḥesnawi iruḥ en 1932. Yekker-d d agujil. Dagi di Alger, yella yettekki di l'orchestre n Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa. Nezmer ad d-nini d anelmad n Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa. Yella di l'orchestre-ines. Asmi i iruḥ ɣer Fransa en 1932, qqaren tizlit tamezwarut, A yemma yemma, ixdem-itt dagi di Alger en 1929. I tt-yexdem i yiman-is d asmekti ɣef yemma-s. Armi d les années 40 i yessekles Ccix Nurdin, qqaren-ak yezmer ad yili d baba-s n l'orchestre n teqbaylit. Ayen, isekcem-d abonjo, isekcem-d le violon, isekcem-d dderbuka, wamma zik-nni, c'était des accompagnements à percussion neɣ lɣiḍa d uqeṣṣab, akken llan Leqbayel-nneɣ zik-nni. Di l'immigration toujours, yerna-d Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem iruḥ 1938. Di lawan-nni yettruḥu, yettuɣal. Yexdem tizlatin, ɛedda-d yiwen umusnaw di la musique, yesla-yas, yenna-yas ad k-skelseɣ. Yuɣal yetturar di leqhawi. Tizlit tamezwarut, A Muḥ a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ. Asmi tt-yessekles, texdem axeṣṣar. D leɛǧeb. Dɣa, seg imir-nni i yebda yesseklas tizlatin Sliman Ɛazem. Wamma deg Lḥesnawi, amur ameqqran n tezlatin i yessekles Lḥesnawi gar yiseggasen n 40 akked 52. Amur ameqqran, amur ameqqran i yessekles Lḥesnawi. Yerna-d syin ɣer-s akkin, yerna-d Farid Ɛli, ur ilaq ara nettu daɣen l'apport d Igerbucen, Muḥend Igerbucen, yella yeṭṭef radio di Paris, u llan iḥeffaḍen dinna, yella Farid Ɛli, d netta i yeṭṭfen nnuba iḥeffaḍen di Paris. Aṭas i iɛeddan ɣur-s. Ṭaleb Rabeḥ iɛedda ɣer Farid Ɛli, Muḥend Saɛid Ubelɛid, tigi irkelli d l'équipe i yellan d tarbaɛt n ccna i yellan di Paris. Deḥman Lḥerraci. Deḥman Lḥerraci, il faut pas daɣen ad nettu l'apport-ines. Yella yeddukul, ḥaca akked les orchestres kabyles. D'ailleurs, après, même le public-nni i d-ikeččmen, azayez i d-ikeččmen ar leqhawi, xaṭer Leqbayel-nneɣ msakit dinna, di leqhawi tturaren. Di leqhawi tturaren. Yuɣal acennun s taɛrabt n Lezzayer. Akli Yeḥyaten, surtout Akli Yeḥyaten, Saɛdawi Ṣaleḥ. Le public-nni i d-ikeččmen, d Leqbayel daɣen i d-ikeččmen. Daymi tura nekkni nḥemmel Deḥman Lḥerraci, nḥemmel Kamal Mesɛudi, nḥemmel Ɛmer Zzahi, xaṭer ccna-agi n cceɛbi, nezmer ad d-nini, Leqbayel i s-yefkan ṛṛuḥ, Leqbayel i t-yesmeɣren. Xas ulamma la chanson chaâbi, c'est un amalgame entre la musique andalouse et la musique kabyle. Il y avait un mariage gar ṭṭubuɛ-nni kamel, xaṭer la musique andalouse, elle est très riche. C'est l'apport des Maures, asmi d-uɣalen après la Reconquista, wwin-aɣ-d toutes sortes d'arts, wwin-t-id en Afrique du Nord. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa daɣen, il a révolutionné la chanson. Après la mort de son maître, akken i t-id-nniɣ, Ccix Naḍur, d netta i yuɣalen le chef d'orchestre. D acu yexdem Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa? Il s'est démarqué de la chanson andalouse, il a créé son propre style. Yessekcem-d apiano, yessekcem-d violon. D'ailleurs, lawan-nni les puristes, widak umi qqaren les puristes de la chanson andalouse. Xaṭer la chanson andalouse-nni, c'était l'apanage d'une caste, c'était, mehwawen, les aristocrates des villes, hein, d wid i yessnen la musique andalouse. C'est le Ce n'est pas le peuple. Mais Lḥaǧ Mḥemmed Lɛarqa, il a popularisé la chanson. D'ailleurs, il a eu des problèmes, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛarqa, au début, parmi les puristes. Ayɣer ad toucher de la musique andalouse? Il faut pas la toucher, il faut la... Netta, ziɣen, il a créé un autre style. Plus tard, il y avait un autre conflit. Asmi d-innulfa Meḥbubati daɣen, il a créé la chansonnette chaâbi, il a révolutionné une seconde fois la chanson chaâbi. Daɣen wten deg-s, daɣen ils l'ont critiqué. Yewweḍ-d lweqt armi Kamal Mesɛudi, il a créé un autre style chaâbi, daɣen wiyaḍ daɣen nnan-as pourquoi, ayɣer ad d-teskecmeḍ les arpèges, ayɣer ad d-teskecmeḍ l'harmonie, ayɣer ad d-teskecmeḍ akk. C'était conflit de génération. La chanson moderne des années 50. Karim Tahar. Le grand Karim Tahar. Aṭas ur t-nessin ara Karim Tahar. Grand de taille et grand dans l'art. Karim Tahar, c'est un ancien boxeur. C'est un ancien boxeur. Yerbeḥ aṭas, aṭas, aṭas les championnats d-yewwi di la boxe, Karim Tahar. C'est notre Tony Rossi. Une voix d'or. Une voix qui, il a un vibrato unique, Karim Tahar. Karim Tahar, il a introduit le saxophone, il a introduit la clarinette, il a introduit la batterie, il a introduit la contrebasse dans les années 50. Dans les années 50, Karim Tahar. Parfois, ula d Igerbucen, il était le chef d'orchestre-ines. Ar lqal kif twalem kra les archives-ines. Karim Tahar, il a joué avec l'orchestre de Mohamed Abdelwahab. Twalim akka l'orchestre Mohamed Abdelwahab, neɣ Farid Latrac, neɣ isem-is akken, neɣ Abdelhalim Hafez. Un grand orchestre magnifique. Eh ben, winat, Karim Tahar, il a joué avec l'orchestre Mohamed Abdelwahab. Il a joué avec l'orchestre Mohamed Abdelwahab. Il a chanté en arabe, il a chanté en français, il a chanté bien sûr en kabyle. Karim Tahar. Crif Xeddam, tura ad nruḥ ɣer Crif Xeddam, notre maestro. Crif Xeddam, c'est le premier qui a étudié la musique di ccna n teqbaylit. C'est vrai qu'Igerbucen, c'est une autre histoire. Igerbucen, tout ça d'une famille riche, anglaise, ufan di la Casbah, yelɛeb taqeṣṣabt, ils ont demandé, c'est une autre histoire, ils ont demandé l'autorisation à ses parents de le prendre en charge, puis en Angleterre, il a étudié la musique, le contrepoint, il a étudié les harmonies, et après il a composé des chansons pour Farid Ali, Salim Hellali, des musiques de films, Pépé le Moko, et tout ça. Crif Xeddam, il a étudié la musique. Deg wass-nni ixeddem di lluzin, deg yiḍ ixeddem des cours de musique. Yeḥfeḍ le solfège. Zik-nni, Leqbayel, pour déclarer leur chanson, anwa i sen-yettarun les partitions musicales? Ya d les juifs, d udayen, ḥercen aṭas di la musique, ya d Iṛumyen. Eh ben, Crif Xeddam d amezwaru, il écrivait ses partitions, ses propres partitions, netta i iketben tuɣac-is. Netta i iketben tizlatin-is, et après qu'il les déclare, après, à la SACEM, lawan-nni. J'ai découvert récemment de très, très belles chansons de Crif Xeddam. Ar lqal kan ad quelques extraits. C'est extraordinaire. Une chanson symphonique, une chanson orientale avec l'orchestre extraordinaire. Un orchestre se ressemble à l'orchestre de Mohamed Abdelwahab avec les contrebasses, ad tsellem les contrebasses-nni, ad tsellem les violons, ad tsellem toute la famille des violons. L'alto, violoncelle, contrebasse, l'oud, lqanun et tout ça. U Crif Xeddam, c'est le premier et le dernier, je crois, qui a utilisé la harpe. Tizlit n teqbaylit, am akken i wen-d-nniɣ, mačči yiwet. Mačči yiwet, ad naf tibuɣar, ad naf aserqes, ad naf acewwiq, aḥiḥa, ccna uzuzen, lemdeḥ, ccna n lexwan, ccna n twizi, ccna userwet, ccna amḥaddi. Daymi wen-nniɣ seg lina tura, di la chanson kabyle, il y a plusieurs chansons kabyles dans la chanson kabyle. Récemment, pour se démarquer un petit peu, Takfarinas, il a créé l'Ayal Music. Yebɣa le style-nni-ines, même le style-nni-ines, neɣ ma yili d'autres chanteurs qui vont imiter Takfarinas, ad sen-nini l'Ayal. Nenna-as a Takfarinas, ayɣer i s-tsemmaḍ l'Ayal? Yenna-k nxeddem aṭas, ala, ala, ala. Allah, la ilaha illallah. Ula d timɣarin-nneɣ, mi ara qeddcent, mi ara xeddment ccɣel, yezga yezga ulala-agi. Akka, Takfarinas daɣen yebɣa ad d-yesnulfu udem-agi n ccna. Donc la musique, les années 50, c'était une révolution extraordinaire. Wiyaḍ, dommage, Imaziɣen nniḍen ur tbiɛen ara abrid n ccna n teqbaylit. Ayen, ahat beɛden ɣef tmanaɣt, laxaṭer amur-agi meqqren irkelli i d-udreɣ, llan dagi di tmanaɣt neɣ di Fransa. Di tmanaɣt neɣ di Fransa, cceɛbi dagi, le moderne dagi, la Kabylie ur tebɛid ara aṭas ɣef Alger, donc ttasen-d ttruḥun, ladɣa s Abuẓeffun, Aẓeffun aṭas i d-iruḥen ar tmanaɣt. Donc dinna i teǧǧuǧeg ccna n teqbaylit, u llan dima en contact zik avec les artistes de l'andalou, plus tard avec la chanson française. Donc yella un enrichissement de la musique kabyle i yellan yakan s ujewwaq, s iḍebbalen, akken yebda Ccix Nurdin, akked ubendayer, mais avec le contact, les migrations, la chanson-nneɣ tennerna. Tura di ccna n teqbaylit, di les années 50, akken i d-yenna Ɛmer, a win at Meksxam, Meḥfufi Mhenna, mačči ala Sliman Ɛazem i yecnan ccna amḥaddi. Neẓra belli Sliman Ɛazem yexdem deux chansons, teẓramt-tent, Iḍher-d waggur, akked Ffeɣ ay ajerrad tamurt-iw. Il a eu des problèmes. Il y a des arrêtés interdisant la diffusion des chansons. L'arrêté atan ad twalim, yella partout. Et au cas de teẓram, en 56, c'est le premier chanteur i yeɣnan ɣef la révolution algérienne. Aṭas i t-yettun, aṭas i s-yeqqaren belli yewwi kan abrid nniḍen. Akka, fiḥel ma nuder taqsiṭ-nni lkulli, mais afet-iyi-d yiwen ucennay à l'échelle nationale i yeɣnan pour la révolution algérienne. Sliman Ɛazem, ayen bɣun inin-t medden fell-as. Sliman Ɛazem d amezwaru i yecnan ɣef ccna, ɣef tegrawla n tmurt-nneɣ. Il a eu des démêlés, il a eu des problèmes avec les autorités françaises lawan-nni. Mhenna Meḥfufi yuder-aɣ-d ismawen nniḍen. Dommage ur ten-nessin ara. Bon, nessen icennayen-agi, mi ur neẓri ara belli d nutni. Tella Wrida, tecna ɣef tegrawla n tmurt-nneɣ. Yella Zerruqi Ɛellawa. Mačči d tin kan i d-ttwabwasen, tin i tt-ixedmen ɣef Amiruc, uqbel, c'est des chansons interdites de diffusion. Mazal-it ar ass-agi di les archives n tmurt n Fransa. Yella Ṣaleḥ Seɛdawi. Llan aṭas, lawan-nni, c'est des chansons que les autorités françaises ont interdites de diffusion. Yuder-it-id Mhenna Meḥfufi. Ad d-naweḍ tura ar tallit iseggasen n 60. Tura bla ma nniɣ-awen-d, nebda-d, cfut mliḥ, nebda-d asekles en forme cylindrique, yuɣal un disque plat, umbeɛd le disque 78 tours, plus tard umbeɛd yennulfa-d le 45 tours et que le 33 tours. Ur ẓriɣ ma tewwim-d s lexbar, zik-nni di la radio ma d-sɛeddin une chanson, ad tekfu, il y a une chute de la chanson, hop, ça reprend. Zeɛma ayɣer? Parce que la face-nni, le disque ur tettawi ara ugar n 3 dqayeq neɣ 4 dqayeq, alors que la chanson tesɛa 6 dqayeq, par exemple. Donc, amek xeddmen lawan-nni? Xeddmen une chute de la chanson. Ils terminent la chanson, i wakken mi ara xedmen la presse-nni, l'autre-nni, ad ḍuren le disque-nni, il reprend la chanson-nni. C'est la même chanson, mais il y a une chute. Après, il y a la reprise. C'est pour ça, tura, zik-nni, ad tini, oh, tekfa la chanson, après, tɛawed. C'est juste à cause du support, hein, à cause du support. Là, les années 60, tura. Les années 60, aṭas i d-innulfan. Mačči d yiwen, mačči d yiwen ad t-id-taddreḍ, mačči d yiwen ad t-id-taddreḍ. Kemmlen deg ubrid i d-neǧren imezwura. Yerna, il faut pas oublier, dans les années 50, nesɛa des enregistrements de la télé. Ilaq l'ENTV ad d-tessufeɣ les archives. Llan akk. Yella Ḥsen Mezzani, yella Bcic Belɛid, yella Ɛellawa Zerruqi, yella Sliman Ɛazem. Les années 50, llant les émissions s teqbaylit i d-ixeddem Muḥemmed Ḥilmi, i d-ixeddem Ɛli Ɛebdun, llant, atan tura de temps en temps, sɛeddan-aɣ-d akka kra les émissions i xedmen les années s teqbaylit. s teqbaylit, llan les sketchs s teqbaylit dans les années 50, kemmlen akkenni seklasen s teqbaylit almi d 1963. Mbeɛd ḥebsen asekles s teqbaylit. Wamma les années 50, Rwiced, ad twalim akka ar deqqal, parmi les premiers i ixedmen la chanson humoristique. Yella Ccix Nurdin, bien sûr, yesnulfa-d le personnage n Xalti Ɛduda. Ayɣer? Laxaṭer lawan-nni ur yufi ara tameṭṭut neɣ tamɣart ara yecnun yid-s, il était obligé de créer le personnage de, voilà, de Xalti Ɛduda. Les années 60, imir-nni, tserreḥ liḥala. Atan Ḥasan Ɛebbasi, atan Newwara, atan Slimani, atan Ayt Mangellat, atni d akk icennayen, Dalil Ɛumar, xas rnut-iyi-d ma tesɛam kra les noms, mačči d yiwen. Akken almi d les années 70. Ah, les années 70, 69, 68, 69, 70. Tennulfa-d une nouvelle génération universitaire, ɣran, yella, llan les Abranis, llan cennun les Beatles, llan cennun akk di Fransa. Donc c'est le premier groupe rock n teqbaylit. Yella Yidir, atan winna iban, mais le premier Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam, yella icennu Léo Ferré, yella icennu Jean Ferrat. Yella icennu di les voûtes, di Moretti, di Sidi Freǧ. Netta imeddukal-is imir-nni d Isyaxem, Kateb Yasin, ad dɣa nnan-as: "A weldi", nnan-as, "tu as une belle voix." Yenna-as, "La voix-inek-agi, il faut l'utiliser dans ta langue maternelle", i s-nnan Ǧamal Ɛellam. Am win i t-iwten s ubeqqa Ǧamal Ɛellam. En 24 heures ixdem la première chanson, Ur ttru. La première chanson i iɣenna Ǧamal Ɛellam, Ur ttru. Iɣenna-tt-id dans les soirées-nni qu'il organisait à Sidi Freǧ akked Moretti, 10 fois de rappel. Yecna-tt yekfa, rappel. Yecna-tt yekfa, 10 fois. C'est la première fois. Yettru. Seg yimir-nni, Ǧamal Ɛellam ilancé s teqbaylit. Tamacahut n Yidir tessnem-tt irkelli. Tamacahut n Yidir daɣen, akken nniɣ, c'est une nouvelle génération d'étudiants, walan kulci iḍerrun di ddunit. Ẓer ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ rapidement, ahat llan wid ur neẓri ara. Yidir, asmi, mačči d baba Inuba i d tamezwarut, attention, mačči d baba Inuba. Ers-d ay iḍes. La première chanson, Ers-d ay iḍes. Isawel-as-d Maǧid Bali, di Nouvelle Xemsa Wuguren, ila Arezqi Nabti le réalisateur. Msefhamen, ad d-tas Newwara ad tecnu Ers-d ay iḍes. Newwara tehlek ur d-tusi ara, ɛewqen amek ara xedmen. Yenna-as Maǧid Bali i Yidir, ala kečč ad tt-iɣennin, mcawaren-tt akked Arezqi Nabti, yenna-as ala kečč ad tt-iɣennin. Amek akka nekkini ur ttɣenniɣ ara, amek akka, yewḥel amek ara yexdem. Yenna-as ilaq ad kečč ad tt-id-iɣennin. Yenna-as ilaq ad d-njab isem. Sur place, dinna, Maǧid Bali yenna-k ur cfiɣ ara ma d nekk i s-yennan neɣ d Yidir kan d-ijebden isem Yidir. Sur place, ijuba-d isem-agi n Yidir, iɣenna-d Ers-d ay iḍes weḥd-s, dɣa imir-nni texdem axeṣṣar, le courrier, yewweḍ s axxam Yidir, tenna-as yemma-s, anwa-t uqcic-nni, anwa-t uqcic-nni i iɣennan taɣect-nni igerrzen ar Maǧid Bali? Yenna-as ssneɣ. Yenna-as ilaq ad t-id-tawiḍ yiwwas ad yečč ɣur-neɣ imensi. Yugad ad s-yini yemma-s, yugad ad s-yini yemma-s belli d netta i yecnan. Akka. Mbeɛd aṭas n trebbaɛ i d-ibanen, Imaziɣen n Imulal, Igudar, groupe Isulas, Ineṣliyen, Ideflawen, groupe Afus. Tagrawla à la fin, 77, voilà. Aṭas i d-yellan, imir-nni, tizlit-nneɣ taqbaylit teḥya-d une deuxième fois. Am wakken-nni i tella di les années 50, am wakken i d-tebda, xaṭer yella ciṭuḥ am wakken-nni tehduta ciṭuḥ di les années 60, ulac l'Olympia-yagi, ulac, ẓer, les premiers i ixedmen l'Olympia, c'est Ayt Mengellat, c'est Maɛṭub, c'est Idir, wamma zik-nni Leqbayel-nneɣ msakit di leqhawi, di leqhawi i tturaren. Akka, alors, nessaweḍ la chanson moderne, la chanson moderne des années 70, tessaweḍ la chanson kabyle à l'universel. Parmi eux, le grand Idir. Le grand Idir, i yessawḍen tizlit-nneɣ ar umaḍal. Akka, igirni, meḥsub, dagi xedmeɣ-d vraiment un résumé, sneqseɣ d ayen, xaṭer lukan ad qqimeɣ, mačči d ayen ara yekfun. D acu kan ad tt-id-nawi si tallit-nni taqdimt n Yusef Uqasi. Yusef Uqasi yudder-it-id Mulud Mɛemmri, ileḥḥu ɣef tudrin, ileḥḥu ɣef tmura, ula d netta yella iferru uguren. Qqaren-ak, Yusef Uqasi ad iwet di taddart leflantiya. Ad iwet. Donc, mačči ur d-qqaren ara, akka i t-id-yerra Mulud Mɛemmri. Ad iwet, meḥsub, llan wid i k-yeqqaren yettawi abendar yid-s. Donc, ad yejmeɛ lɣaci, Mbeɛd, am akken tura nezmer ad d-nini le slam. C'est une musique de fond, netta ad yettawi isefra. Wagi Si Yusef Uqasi, lukan tura ad uɣaleɣ alma d asekles, hein, le titre de l'émission, de la conférence-agi, de l'oralité à l'enregistrement. Nekni, heureusement, tḥuza-yaɣ-d la technologie-agi. Nebda-tt-id seg usekles-nni n 1900, 1900, syin ɣer-s à la radio, cfut, en 1923, tlata tlawin timezwura en Algérie, s teqbaylit, s teqbaylit. Armi d les ELAC. Les ELAC, c'est les mêmes personnes qui présentaient le journal s teqbaylit, qui le présentaient en arabe, qui le présentaient en français. Gar-asen Waɛrab Ḥusin, gar-asen Malek Wari. Malek Wari, il a animé les radios, il a des enregistrements, mazal-iten ar umeddakel-nneɣ fell-as yeɛfu Rebbi, Baca, Buxalfa Baca. Malek Wari, il a enregistré Yusef Ulefqi. Yusef Ulefqi était contemporain de Si Muḥ Umḥend, iɛac yedder plus de 100 ans. Waɛrab Ḥusin aussi. Waɛrab Ḥusin aussi. Donc, nesɛa zzher d ameqqran nekkni s Leqbayel, nḥuza-d la technologie-agi, nezmer ad nsemmi c'est une technologie, hein, l'invention du micro, l'invention des enregistreurs, des magnétophones. Ben, cwi nḥuza-d, daymi i d-iqqim ugerruj ar ass-a n wussan. Akka i t-id-nniɣ seg llina, dommage pour nos frères qui se trouvent un peu ailleurs, ama dans les Aurès, ama dans le Hoggar, ama dans le sud, dans les hauts plateaux, peut-être qu'ils n'ont pas eu cette chance i nesɛa nekkni, aṭas i sen-iruḥen di ccnawi-nsen. Aṭas, aṭas i iruḥen si ccnawi-nsen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet ahat ur teẓrim ara. Di les années 30, chanteur-nni Aïssa Djermouni. Ẓer belli les maisons d'édition n lawan-nni, ils lui ont interdit de chanter en chaoui. Ils lui ont interdit de chanter d Iṛumyen. Ugin-as ad yecnu s ccawi. Ddmem tizlatin tiqdimin n Djermouni s taɛrabt. S taɛrabt irkelli. Rebbi ma tafem akkagi, un petit passage kan akkagi, ciṭuḥ, ya nugir, anugir, meḥsub ya nelḥu. Sinon, les chansons-nsen irkelli ulac. Imẓabiyen dɣa, armi d les années 60, 69 i d-innulfa Ɛadel Mẓab. Ɛadel Mẓab, asmi yebda ccna, nfan-t-id seg At Mẓab. Nfan-t-id. Ih, nfan-t-id, nnan-as d tawaɣit i txedmeḍ, comme c'était une société conservatrice. Attention, même nekkni d taqbaylit, attention. Teẓriḍ, yeḥka-yi-d Si Waɛrab Ḥusin akked Ben Ḥanafi, fell-asen yeɛfu Rebbi. Nnan-ak, mi ara d-sɛeddin Lḥesnawi di la radio, ad avertin les auditeurs. Attention, aql-aɣ d-nesɛeddi tizlatin n ijeǧǧigen. I wakken ad ẓren la famille, attention, d Lḥesnawi ara d-iɛeddin. Xaṭer Lḥesnawi lawan-nni, il faisait de la poésie osée. Slet-as mliḥ, Lḥesnawi acu ixeddem, yerna di les années 30, 40, i wakken d-iniḍ annect-nni, yewɛer lḥal. Donc, le premier ikecmen dans tous les foyers n Leqbayel, d Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, il était accepté par toutes les familles. Tamedyazt yeṣfan, tamedyazt zeddigen, u tesɛa lmeɛna aṭas, aṭas. Ur d-neqqar ara Lḥesnawi yelhan, attention, nekkni Lḥesnawi atan ur yemmut ara ar ass-a. D'ailleurs, les chansons n Lḥesnawi, c'est les années 30 ar wass-a, mazal-it moderne, mazal nḥemmel-itent. Ur tezmireḍ ad teɛyuḍ di Ccix Lḥesnawi. Meɛna, comme la société-nneɣ nekkni lawan-nni, am la société mozabite, kif kif. Ad d-asen yiɣriben si Fransa, tḥekku-yi-d yemma, lxaṭer yemma ɣur-s i ḥefḍeɣ aṭas n tɣawsiwin. Nekk ad d-awḍen yiɣriben ar Larebɛa, ad lsen l'habit européen lawan-nni, ad kecmen ɣer lqahwa neɣ lḥemmam, ad kksen llebsa-nni d-lsan si Fransa, ad lsen aserwal-nni bu tkumma. Ad lsen tacacit, ad qqnen tacacit, ad rnun agus, d wamek ara kecmen ar taddart. Tagi d llebsa kan, anef ɛad tura i taɣect ara ikecmen s ixxamen. Yerna amur ameqqran ma tewwim-d s lexbar, icennayen-nneɣ nekkni n teqbaylit, aṭas ur nbeddel ara ismawen. Irgazen, irgazen. Sliman Ɛazem, yeqqim Sliman Ɛazem. Ṭaleb Rabaḥ, Ṭaleb Rabaḥ. Ḥsen Mezzani, Ḥsen Mezzani. Ccix Nurdin, Nurdin Meẓyan. Netta, il avait un problème d amrabeḍ, dagi deg winat deg Ugemmun. Il avait un petit problème au début, hein. Mais Muḥ Saɛid Ubelɛid d isem-is. Zerruqi Ɛellawa, c'est son vrai nom. Crif Xeddam, Xeddam Crif. Yakk d ismawen. Ḥaca icennayen-nneɣ i d-yeslan la Soummam, imi ɣran aṭas ɣef Ccix Sadeq Abǧawi, semman par rapport à la ville de Béjaïa. Yusef Abǧawi, Ɛebdelwahab Abǧawi, Ḥamid Abǧawi, semman akk, laxaṭer Sadeq Abǧawi, asmi d-snulfan les ELAK, les radios de langue arabe kabyle di Alger, tella une autre radio i d-snulfan d'abord deg Uqbu, sin ɣer truḥ ar Bgayet, l'emplacement-agi du théâtre régional de Bgayet. Dinna, Sadeq Abǧawi yesɛa l'orchestre andalou, donc aṭas i d-yeffɣen ɣef ufus-is. Lɣazi, Ǧamal Ɛellam, Ɛebdelwahab, bon, surtout Ɛebdelwahab Abǧawi. Ɛebdelwahab Abǧawi, c'est une sommité. Ils ont fait de la musique andalouse en kabyle. Comme l'influence de Cheikh Sadeq Abǧawi, iruḥ yeɣra di Tlemsan, yewwi-d la musique n Tlemsan, yesnulfa-d un style de musique andalouse, andalou, la musique andalouse. Di Bgayet, tettemcabi à le style musical andalou d'Alger. Xaṭer il y a trois écoles de la chanson andalouse. Il y a Lɣernaṭiya di Tlemsan, il y a Ṣṣenɛa di Alger, il y a Lmaluf di Ccerq, Constantine, Ɛennaba. Alors, Sadeq Abǧawi, entre le malouf et l'algérois. Donc, aṭas i d-yeffɣen ɣef ufus-is, où il était leur maître, il était le professeur de musique, wid i d-yeffɣen akk ɣef ufus-is. Ɛellawa Zerruqi, yeɣra ɣur-s. Ahat ur teẓrim, wissen, ahat teẓram, neɣ ur teẓrim ara, Sadeq Abǧawi n dagi, n At Yeḥya. Isem-is n tidet Buyeḥya. Par rapport à taddart-is n At Yeḥya, Taqa n At Yeḥya. Après, ur ẓriɣ ma d netta i yunagen, neɣ d baba-s, neɣ am wakken yexdem Ḥmed Ibennani. Pardon, smet-iyi, sduqqseɣ-ken-id. Am Ḥmed Ibennani, syagi, si Tewrirt i k-kkiɣ waqila. Ḥsen Lɛennabi seg Uqbu. Ɛmer Zahir, winna iban, dagi kan. Voilà. Donc, en résumé, bɣiɣ ad d-iniɣ belli la chanson kabyle, elle est très riche et variée. Ma ad d-nini الأغنية القبائلية, akken s-qqaren zik-nni, zik lxafifa kan, hein? Non. Yella deg-s lxafifa parce que ça fait partie de notre culture, la danse fait partie de notre culture, mais lukan ad nekcem ar daxel la chanson kabyle, mačči d yiwet. D acu kan, yesḥissef umdan, iḥricen nniḍen n ccna n teqbaylit aṭas i iruḥen. Est-ce que tura mazal tibuɣar? Drus maḍi, drus maḍi. Est-ce que tiyemmatin n tura xedment-as rrqes n llufanat? Ulac. Est-ce que yeqqim-d ucewwiq? Ma xedment ccɣel tlawin, est-ce que yella ucewwiq-nni? D'ailleurs, même les jeunes chanteuses n wass-agi, ulac acewwiq am akken txeddem Newwara, am akken txeddem Ǧamila, am akken txeddem Crifa, Anisa, ulac tura acewwiq. Est-ce que yeqqim-d ccna uzuzen, ad tzuzneḍ llufan? Est-ce que yeqqim-d ccna n twizi, ma ruḥen ad leqḍen azemmur, ma ara megren, ma ara, tigi irkelli, c'est des chansons n zik-nni n teqbaylit. Hataya. Tanemmirt-nwen, tura wen-d-sɛeddiɣ la vidéo-yagi, ad twalim les extraits, yeɛni ad twehmem amek tella ccna n teqbaylit asmi i d-tebda. Ad wen-d-iniɣ taɣawsa-agi très, très importante. Yella yiwen umusnaw, un musicologue, qqaren-as Salvador Daniel. Jean Salvador Daniel, c'est un musicologue. Yusa-d en Algérie en 1867. Il s'est intéressé, netta yeqqar-as imir-nni la musique arabe. Yusa-d en Algérie pour étudier la musique arabe, akken i s-isemma netta. Iruḥ ar tmurt n Leqbayel. Iruḥ ar tmurt n Leqbayel, yufa les gammes musicales-nni, elles étaient très riches déjà à l'époque. Igumi neqqar tura Rmel Maya, Zidane, irkelli, yufa-ten dans les chants kabyles. Amek yexdem? Il a transcrit en partition musicale les musiques kabyles du 19e siècle. Ma nenna 19e siècle, ah, c'est possible que c'est des musiques du 18e siècle. Xaṭer nekkni l'oralité, wa yettak-itt-id i wa. Amezwaru s umendil awraɣ, d taqdimt n lqedma. Il les a écrites en partition musicale, akken i t-yexdem daɣen Si Ɛmer Usɛid Bulifa. Si Ɛmer Usɛid Bulifa daɣen, il a étudié la musique. Netta daɣen yeǧǧa-yaɣ-d later en partition musicale. Alors, ad nwali, d'ailleurs, nessenṭeq-d les partitions musicales, ad twalim amek tella la musique-nneɣ xerṣum au 19e siècle. Xerṣum au 19e siècle.